Екатеринча он сетте сел республика бастын учуталын бахар ихтырам. Ол күрді бүйінеттен жүкускайга сел учутала конкурс сағланна. Сахасерен бастын учуталын талар етерейхен бұйыл сүрбе хетті түгілін ғытылылар етеніне педагогическая наука доктора Виктор Афанасьев Алданская түребіте сүйіз сылғыр ананар. Конкурска отут учутал кыттар, кенелер айымнила хулелерін неделе ұстата арас қайысқанан көрдір ихтыра. Ол егер анығы технологияны туханыйга методическая семинар, ағағыз урок, мастер-класс ғыталылар. Оны тағанан өріқті әмбірейгін күміскүлдер. Эти кластерга рычагиген урок хаябдым, а вот он мен уроктарым сөйлере практика ориентированный уроктар болалар. Бул технология то урокаттан ба, но бәм тохпынан ханамдан олоққа олоқорымын гитар болды. Эдбах опыты, үрдік тахымы, тахымға кей тақсар. Ол бірді коллегаларын күттабестеген көрсеген. Эдбах идеяны алаған, эдбах саңаны бәғарлаған.